Nah, aku baru dibeliin Kak Peral sepatu boots. Bagus kan? Jadilah untuk ke sawah. Daripada kita tetijak eek sapi. Nah, bagus kan? Lah, kau tu jorok pulo, Jodi. Kalu kau jingok nae, aman itam, telombok, iyolah itu eek sapi. Jangan kau tijek, kalu kecik iyo eek ayam. Dah, dah, dah. Ngomongi eek sapi terus ni. Jijik. Dahlah, Jodi. Kau dinjuk sepatu itu cak senang nian. Kau tu minta beli ke HP. Nah, mangko baru kau tunjukke dengan Ayu ni. Ya dak apo-apo. Yuk. Hoi. Hoi, jingok aku dulu, aku nak ngomong. Tau dak, eh? Kak Perel nyuruh aku ngitung wong doson ini, nah. Sapo nak nyual kerajinannyo di Kak Perel. Kak Perel banyak pesenan dari Palembang. Kagek aku diupahnyo, digajinyo. Banyak duit aku, Yuk. Kalu kau banyak duit, kau nak beli apo emang? Hah? Banyak lah nak beli. Dah lah, dah lah, Jodi. Masuklah kau. Ringam Ayunyo kau ni. Lagian jugo Ayu dak tertarik gawean di doson ini. Lah cak nak lumutan di doson ini. Ayu nak Palembang be. Uhuy. Pulok dah duit ini. Oi, duit alang lamonyo. OTW, OTW dari mano dio ni? Dah. Ngam duit ini, oi, dah. Nak pesen apo, Kak? Hah? Ado menu apo bae, Mbak, sini, Mbak? Soalnyo aku ni omnivora, pemakan segalonyo. Ya sudah, cak ini bae. Kakak pede lah dulu, ye. Kalau kakak lah sudah, kode ke aku bae. Oke? Oke, ya. Kasih, Mbak, ya. Iya, sama-sama. Sini, Wi. Kau ni, ngapo dak jemput aku tadi? Iya. Kato mak aku, Fik, kau nak pergi samo lanang tu, jangan galak dijemput-jemput tengah jalan. Lemak lanang bae. Lah, kan aku dak dijemput tengah jalan. Kito ni ketemuan. Amun nak nyemput kau jauh nian, Wi. Rumah kau di mano? Rumah aku di mano? Amun aku nyemput kau, muter-muter nyau ke jalan. Ade, ade, Pik. Banyak yang aku jingok tu, betino tu diantar jemput samo cowoknyo. Tapi stop di pinggir jalan be. Nah, mak aku tu dak seneng yang cak itu. Udah, oh, jamak namo-namo mak aja. Ya, maaf, nah. Tisu. Ah, kau ini. Galak nian. Oh iya, besok ke rumah aku, Wi, eh. Karena mak aku ni pengen kenalan. Tapi kalau mak aku nanyo, kito ni cewekan apo idak, jawab be iyo. Eh? Yo, udahlah itu. Besok balik kuliah aku ke rumah kau. Tapi jangan kemano-mano, eh. Iya, iyalah. Biar aku bingung nak ngomong apo. Iya, iya, siap.